Muy buenas tardes. Mwiriwe Un neza saludo al misionero intasho kuri Miguel misiyoneri Miguel Bermudas Marin allá en Santa hariya muri Rosa, Santa Valencia, Rosa Valencia Venezuela allá en la congregación que hariya mu pastorea el reverendo ikoraniro Marco riyobowe Joya, na Revera Marco Hoya y también ndetse a tu esposa Ruth, n'umugore Dios te wawe bendiga, Rusi Ruth, Imana iguhezagire grandemente. Rusi guhezagire También cyane allí se encuentra nuestro hermano ndetse Jesús hariya Barroyeta, hari kandi na mwenda Heso William Barojeta Romero, William y todos Romero los ministros que están n'abakozi b'Imana visitando bose bariko allí baragendera a la congregación de Marco Joya en hariya esta ikoraniro ocasión, rya Marco y todos Hoya los muri kano hermanos, kanya na bene data bose colaboradores, colaboradoras, abafashanya y todos los que nabo se abagabo encuentran n'abagore en ndetse este día n'abandi bose kuri uyu allí munsi presentes, bibereye y los que hariya están también conectados a ndetse través del satélite n'abihuje natwe Amazonas biciye kuri satellite o Amazonas internet canke en los kuri diferentes internet países. mu bihugu bitandukanye. Hoy es Uyu sábado munsi ni 24 kuwa de gatandatu diciembre de itariki este año 24 z'ukwicumi na kabiri 2022, mw'uno mwaka wa 2022, un día en donde umunsi aho partió yavuye mu mubiri en la víspera de Navidad buca Noheri iba en el mu gihumbi 1965, 1965 partió el precursor yaravuye mu mubiri de la integuza segunda venida y'ukuza del kwa Señor, kabiri ku mwami nuestro amado hermano mwene data y mukundwa amigo William inshuti Marion Branham. William Marion Branham Partió eso de las 5 yavuye mu y mubiri saa 11:49 de la mañana. zo mu bucagucagu mu O gatondo. sea, fíjese, partió en la ni ukuvuga tercera vigilia, mwiyumvire yavuye mu mubiri mu gihe Porque c'umuteramyi wa gatatu kuko no podía pasar ntiyashobora kuja a la cuarta gushika vigilia, mu gihe c'umuteramyi que wa es la kane etapa ariyo ntambuko en donde se cumple aho hashitswa la venida del Señor, ukuza k'umwami lo cual fue lo que él precursó. ukuza k'umwami ariko we yariko Y arategurira también inzira es la etapa kandi vyongeye en donde las ni intambuko aho que amasezerano destina la iglesia del Señor, Imana ifitiye lo cual es la ishengero resurrección ry'umwami y la ariyo transformación, ari umuzuko hamwe no guhindurwa. vendría a cumplirse Ayo masezerano una yari nueva edad, gushitswa una mu nueva gihe gishasha dispensación, no mu kiringo y un gishasha sinnúmero de profecías ndetse n'ubuvugishwa que bwinshi no podían ser cumplidas butashobora en el gushitswa tiempo de mu nuestro gihe precioso hermano Branham. camwe data w'igiciro Nos Branham. unimos en este Turiyunga día toda la familia muri ino de nuestro minsi hermano Branham, a quien umuryango wose wa amamos mudata Branham y ari wo amamos su dukunda familia cane, y turakunda amamos umuryango su wiwe, mensaje, turakunda n'ubutumwa lo cual bwiwe es el fundamento, ari la bwo ari plataforma urufatiro de lo que igicaniro sería el cumplimiento de la venida c'icari del Hijo kuba del Hombre ugushitswa con sus k'umwana ángeles. w'umuntu azananye n'abamarayika biwe. Y Kandi la venida de un precursor ukuza es kw'integuza para preparar el no camino kugira ngo ategurire inzira, para y de aquel ategurire inzira que está precursando, uwo aba ariko y arategurira con su inzira. mensaje Kandi mu butumwa estaría bwiwe señalando haba hariko cómo y herekanwa cuándo ingene vendría n'igihe azozira eso que uwo está precursando, uwo aba ariko arategurira y inzira. los que entenderían Kandi y recibirían abaheza bagatahura bakakira a ese que está uwo precursando aba ariko ategurira sería inzira aquellos para los cuales nibo ese uwo precursado uwo yateguriwe vendría, se inzira revelaría, nibo azako nibo yihishurira, y ellos estarían viendo kandi bo baraheza lo que el bakabona precursor habló, ico integuza yavuze, y al ver las profecías siendo nuko cumplidas, babonye ubuvugishwa buriko burashitswa ubwo nyene identificarían bagaheza ese del bagaca cual babona estuvo bamenya hablando el uwo precursor. yavuzwe n'integuza. Y Kandi hoy es un día uyu munsi ni umunsi ubwo estamos recordando turiko turibuka ese momento de la partida, urya mwanya wo kuva mu Reverendo mubiri William Marion kwa Branham, Revera William Marion Branham, y eso nos remonta kandi a leer ivyo esas palabras allí, bituma dusoma una n'amajambo porción ari nada hano, más umugabane umwe de gusa esa parte wa kino en gice donde Billy Paul aho Billy Paul relata yariko aravuga esa ocasión ico gihe en donde aho ocurrió ese accidente el igihe 18 de iyo diciembre, mpanuka yaba itariki 18 z'ukwicumi na y él kabiri, kandi en we el servicio mu gikorwa del 26 de mu enero gikorane de c'itariki 16 1966, z'ukwa mbere mu 1936 we él allí ngaho relata lo que we sucedió
yaravuze En otros ibyabaye, lugares, él ahandi hantu we hanyuma desarrolló algunos otros kumbure detalles, iyo pero yaratanze ese día ayandi él habló makuru, algo allí ariko k'uwo munsi ari que el ikintu domingo yavuze pasado ngaho lo leímos ku así Imana de uheze memoria, de la twabisomye memoria, pero tubisoma quiero leerlo ku tal como mutwe, él lo dijo allí, ariko nashaka kubisoma nk'uko en yabivuze una ngaha porción umugabane umwe aquí de esta ngaha parte, muri kino gice donde él aho está diciendo allí, we yari karavuga ya había ocurrido hari hamaze el kuba accidente impanuka, y nuko dice, había dejado aravuga ngo a yari José, yasize porque José se había yozefu ido kuko con yozefu yari yajanye na biri en el carro. mu modoka. Recuerden que José era un Mwibuke yuko yozefu niño yari de umwana 10 años. w'imyaka 10, Y dice, había dejado aravuga a ngo José y a yari mi yasize hijo yozefu Pablo n'umwana en el wanje auto. Pablo mu modoka, Subí las ventanillas y cerré las puertas araduza ibiyo para dejarlos arugara ahí urugi, asegurados ni en ukuvuga el ngo carro. kugira ngo abasige Y ngaho les dije batekanye que mu se modoka, sentaran allí. haca babwira ko bokwicara Papá y yo ngaho. viajando, Papa hemos papa viajado hamwe muchas nanje millas twari juntos. twaragendanye Hemos ibirometero visto byinshi muchas turi cosas, kumwe, twari muchos twarabonye ibintu accidentes, byinshi, impanuka y he visto nyinshi, morir a muchas nari personas. narabonye abantu benshi He visto bapfuye, muchas personas nari muertas narabonye instantáneamente abantu en la benshi carretera. bapfuye bagapfa Era ikibiriraho un nyene mw'ibarabara. espectáculo que había visto Byari antes. ibintu nari Él narigeze kubona, ni estaba ukuvuga ko we acostumbrado a ver ese tipo yari de amenyereye accidentes, kubona parece por impanuka tanto que nk'izo, viajaba. kubera ko yarakunda gufata ingendo. Entonces, Nuko rero en mi conciencia mu bwenge sabía bwanje que había ido nari nzi ko yari sobre, yagiye, que se había ido, nari nzi ko yari porque sus ojos yagiye estaban kuko abiertos amaso yiwe y su yarahumuye cara parecía akanura, hinchada. izosi ryaguye. O sea, cuando lo miró Ni el ukuvuga hermano ngo Branham, igihe yihweza mwenda lo vio Abrahamu con los ojos abiertos. yamubonye O sea, amaso automáticamente ya ahí, al ver esa ahumuye, escena, ni ukuvuga ngo akibona como ivyo otras que bintu había visto ya, nk'ibindi yari las yarigeze personas así eran kubona, porque estaban ya abantu baba muertas. bameze nk'uko nuko baba bapfuye. Y ya en la conciencia él, We rero ya mu él bwenge dijo, bwiwe aquí está, yaravuze papi está ati muerto. kabaye papa yapfuye. Y su cara parecía hinchada. Era simplemente Izosi ryaguye. esa mirada que muchos de nosotros hemos experimentado. Byari ibintu twari O sea, tumenyereye ya había kubona, visto personas ni así. ukuvuga ngo yari yarabonye abantu Salí bameze del auto, nk'uko. Narurutse mva mu simplemente modoka no sabía qué hacer. ntazi ico gukora ico Corrí arico, hacia él. niruka nje iyo ari. José comenzó a gritar. Yozefu aca atangura kurira, Y cuando lo hizo, amaze kurira bajó la cabeza, levanté su cabeza con mi narunamye mano nca y ndamuvyura dijo, o sea, umutwe, la cabeza del hermano Branham. ni ukuvuga ngo umutwe wa mwenda ¿Quién fue ese? Branham. Yo dije, ese es José, papá. Aravuga ngo ivyo nibikurya Le dije, ninde? Ndamubwira ati bien? ni Yozefu papa. Y solo Ndamubaza me nti miró, umeze neza? no dijo nada. Aranyihweza gusa Esto tiene un ntiyagira ikintu significado avuga. especial para mí, Ivyo bifise debido a insiguro una idasanzwe kuri cinta en jewe, la que habló, nshingiye señores, ese fue el kw'ikaseti tiempo. yavuze No puedo yitwa decir ngo que esto bagabo, sea iki nico cierto, gihe pero sé sinshobora kubabwira ko ibi ari que él ukuri, nunca ariko ndazi respondió yuko atigeze hasta que yishura José lloró Yozefu por atararirira su papá. papa wiwe. Entonces, Nuko papá dijo, papa dile a yaravuze José ati bwira Yozefu que todo está bien. ko vyose ari sawa. Vean Murabe cómo allí ingene ngaho el hermano Branham mwenda Branham escucha yumvise a José Yozefu y le responde, kandi yaramwishuye, y eso nos recuerda kandi cuando ivyo bitwibutsa en la igihe mu Job vyanditswe Yobu dijo, yavuga entonces llamarás ati nuko rero uzohamagara nanje responderé. nzokwitaba. Vean cómo las escrituras Mwumve ngene ivyanditswe se van cumpliendo bigenda birashitswa en los diferentes tiempos mu bihe hasta que bitandukanye, llegará el momento kugeza en que ubwo tendrá hazogera igihe ubwo el cumplimiento final bizoshitswa de eso que fue ya bigashitswa reflejado akanyuma en los profetas. ibi vyashushanirijwe mu bavugishwa. Ese llamado Uno muhamagaro ocurrirá en este uzoba tiempo final. muri kino gihe ca nyuma. Eso que fue allí Ibi aha mostrado vyerekanwe por hano Dios
bikerekanwa n'Imana biciye muri ino mpanuka iteye agahinda, ariko ikaba yari ifise impamvu iva ku Mana, ikaba yashushanya igihe ubwo abapfuye bizera Kristo bazokumva ijwi ry'umwana w'Imana, umwana w'umuntu, bakazuka. Igihe yandika hariya muri Yohana igice ca 5 aho ku murongo wa 35 kabandanya, yarahanditse muri kijya gice ati bazokumva ijwi ry'umwana w'Imana, aho ibintu nk'ivyo nuko niko icanditswe kivuga. Aca yandika ngo mu mubiri, ni kuvuga ngo hazoba ari mu kugaragara Imana izogira muri iki gihe ca nyuma, en la cual estará sonando la gran voz de trompeta, niho inzamba izobirika iravuga, abapfuye bizera Kristo nabo bazuke bakanguke, bazokumva ijwi ry'umwana w'Imana, hanyuma bazuke. Kandi ivyo Yozefu yakoze ngaho, ariwe ari ishusho n'ingero yo kuza kwa kabiri k'umwami, kuko Yozefu ashushanya ukuza kwa kabiri k'umwami, kandi we yarumvise Yozefu, haba ari ngaha mwijwi ryiwe Mwendata Branham yarishuye, ni ukuvuga ko azokwishura abavuye mu mubiri mu bihe vyaheze ndetse no muri iki gihe cacu. Buno butumwa Billy Paul yavuze, ubu yavuze ko hano, bagabo, iki nico gihe ni ubutumwa bwavuzwe na Mwendata Branham tariki 30 z'ukwa 12 mu 1932. ni ukuvuga ngo uno mwaka uri kurarangira, Imana ngaho yari kiramwereka ivyo hanyuma mu mezi make akurikira ibizoshitswa nk'uko vyerekanwe muri rino yerekwa canke inzozi yagize aho yanyakuwe, nuko agendererwa na bano bamarayika. Hanyuma y'amezi akurikira ivyo byose vyarashikijwe, mu mezi akurikira ivyo byose vyarashikijwe, ivyo Imana yamweretse kuri uno munsi yari karavuga ibi vyabaye. Kandi nimwumve ngaha aho tubwirwa ku rupapuro rwa 30, reka dusome ngaho umugabane umwe w'ubu butumwa. Haravuga ngo begereye, ni ukuvuga ngo abamarayika, aha no kugira ngo ntidusome, namwe murashobora kubirondera hanyuma mu butumwa. Begereye ububasha bw'Imana nyene, ububasha bwose bwaciye bunduza kugira ngo nkure nabo. Ndashobora kubona ntibigeze bampeba bamvako. Iminsi 8 yaraheze, n'ubu sindavyibagira. No kuvuga ngo ivyo byari vyabaye imbere y'iminsi 8, imbere y'iyo tariki ya 30 z'ukwa 12, ivyo yari yarabonye. Aho rero yaciye acapura piramide n'ibihe by'icengero, acara bidondagura 1 2 3 4 5 6 7 mwibuye rikomeza ufuruka, naho acandika 8. Iminsi 8 yaraheze, kandi n'ubu sindavyibagira. Sinigeze kugira ikintu candaje ishinga nk'iki. Byarabaye, umuryango wanje uzobibabwira. Ndashobora kubona abo bamarayika amaba yabo bayashanje, bariko baraguruka bagenda bihuta cane kurusha uko ijwi rigenda. Bari baje baturutse mu bihe bidashira, mu kanya nk'ako gukubita urugohe, ndetse bitanahagije kugira ngo umuntu akubite urugohe gusa. Mu kanya nk'ako gukubita urugohe, yandika ngo gukubita urugohe. Nicanditswe rero aho Abikorintho ba 15:50 kugeza ku 56, hazoba ari mu kanya nk'ako gukubita urugohe, aho inzamba yanyuma izovugira.
bari bari ngaho No tuve tiempo para contar. sinagize umwanya wo guharura No tuve tiempo. sinagize umwanya Solamente pude mirar gusa nashoboye kuraba ángeles fuertes y de grande abamarayika poder, bakomeye blancos bafise como la ububasha nieve, budasanzwe bera nk'urubura alas puestas en la cabeza y ellos bariko estaban barakubita amababa wumva ngo así. Un sonido, dice el sonido de nk'uko un silbo. yavuze ngo ryari nk'ijwi rya Cuando siribo ijwi lo hicieron, ry'agacerere fui bimaze arrebatado a kuba esa pirámide naciye nduzwa de muri iyo piramide constelación, a esta pirámide de y'abamarayika constelación. nk'iyo Pensé, piramide ahora y'abamarayika esto es, ndiyumvira estaba nti rero entumecido ni de ibi pies a cabeza. nari ndiko ndajugumira umubiri wose esto uhereye ku mutwe significa kugeza ku birenge que ndavuga habrá nti una orara explosión ivyo bisobanura que me yuko matará. hazoba guturika Ahora kuzonyica estoy al fin del rero camino. ndi kw'iherezo No ry'inzira debo yanje decirlo a mi gente. sinshobora kubibwira abantu Cuando esta banje visión se igihe vaya. iryo yerekwa Vea, rizoshitswa fue una visión. ni ukuvuga ngo No ryari quiero que iyerekwa sepan acerca de esto. sinshaka ko hari Pero el Padre ikintu na kimwe Celestial bamenya tiene que ariko data wo dejarme mw'ijuru saber ategerezwa que mi tiempo kundeka ha terminado. nkamenya ko igihe canje No se lo diré carangiye a mi familia, sinzobibwira porque umuryango así se wanje kuko preocuparían por mí, bompangayikira por cuanto cane él está kubera listo ko para ir. ari hafi Estos kugenda ángeles han venido abamarayika por mí y seré matado baraje bien kuri pronto jewe kandi ahora nzokwicwa en vuba alguna clase de cane explosión. mu guturika runaka Entonces vino a mí, nuko rero mientras estaba en esta haciye haza constelación, iciyumviro kuri jewe mu gihe narindi muri uwo mugwi w'abamarayika cacapura inyenyeri ya dawidi no, naciye ese no ngira es. iciyumviro igihe Si te hubiera matado, si te hubiese narindi matado, muri uwo mugwi habría matado a José. atoya podía si ibyo oír a José kuko iyo uza kuba llamando. wishwe na yozefu aba yishwe Escribe kandi José y narashoboye una kumva piedra yozefu ariko arampamagara corrido yandika y una yozefu piedra n'ibuye rikomeza ifuruka dukosora Escribe José yandika y una piedra yozefu hamwe n'inyenyeri ya Entonces dawidi nuevamente me nuko volví rero y nca pensé, ndahindukira ndiyumvira nti Señor Dios, mwami ¿qué imana significa esta visión? mbega iri yerekwa risobanura Me iki preguntaba y entonces ndibaza vino a mí nuko no una voz, haca haza kuri jewe solo si vino ijwi a mí, ahubwo haje kuri jewe esos son los o ángeles del Señor, abo n'abamarayika viniendo para b'umwami darme bari mi baje nueva kugira comisión. ngo bampe Y igihugu dibuja otra gishasha estrella de David, acapura y iyindi escribe nyenyeri ya la dawidi nueva, yandika ngo la comisión. igikorwa Y gishasha cuando pensé eso, maze levanté mis kwiyumvira manos y ibyo dije, naciye oh nduza Señor amaboko Jesús, ndavuga ati o ¿qué mwami me yesu tendrás mbega para que haga? ni iki Y ntegerezwa la gukora visión me dejó. nca ndava Por mwiyerekwa casi una hora nk'isaha no pude yose sentir. sinashoboye Escribe una kunyiganyiga yandika ngo Ahora ustedes isaha saben rero lo mwe que son las murazi bendiciones icyo ari del cyo Señor, imigisha pero y'umwami el poder del ariko Señor ububasha es bw'umwami enteramente diferente. buratandukanye El poder del Señor en ububasha esas clases de bw'umwami lugares mu lo he bibanza sentido nk'ibyo muchas veces antes en narabwumvise visiones, inshuro nyinshi pero mu nunca de ese mayerekwa modo. ariko Se siente sinari como bwigere un ndabwumva temor nk'uko numvise umenga mfashwe n'ubwoba buvuye ku kubaha Estaba tan asustado nariko ndahinda agashitsi hasta que fui paralizado en la kugeza presencia ubwo de estos seres. nabaye paralize nacitse Según- ikijuju mu kugaragara kw'abo bamarayika Según Pablo dijo, nk'uko pawulo digo la yavuze verdad, mvuga ukuri no miento. Me simbesha han captado diciendo algo erróneo mwaranyumvise acerca de ndiko algo ndavuga como eso. ikinyoma c'ikinyoma ku Algo bijanye está n'ibyo preparándose hariho para ikintu acontecer. kiriko citegurira Una kuba piedra angular y cacapura las ibuye edades. rikomeze ifuruka n'ibihe Entonces, by'icengero después de un nuko rato rero dije, nyuma yo Señor kanya Jesús, gato naravuze si nti voy a ser matado, mwami yesu déjame naba ngiye kuyicwa saberlo para no reka ndabimenye decirle kugira a mi ngo gente sinze acerca ndabibwira de abantu banje ibijanye Pero si en alguna n'ibyo otra ariko cosa, namba ari ikindi déjame saber. kintu navyo nyene bimbwire hubo reka ndabimenye nta nyishu narose Después que el Espíritu Santo me mpemu dejó, yera amaze kumva como ko por media hora o nk'inusu más, y'isaha me canke imagino, irenga nariyumviriye y él escribe allí media aho aca hora yandika ngo inusu y'isaha después. Por hanyuma otro lado escribe media ku hora rundi también. ruhande naho nyene aca yandika ngo inusu y'isaha O sea, ni ukuvuga vean, dice el murabe Espíritu Santo lo dejó yavuze ngo mpemu yera Como yaramuvuyeko por media hora. nk'inusu y'isaha y fíjense que kandi luego mwiyumvire de hanyuma culminada nyuma yo kurangira la etapa del recogimiento de los kw'intambuko yo escogidos, kwegeranywa kw'abatoranijwe luego hanyuma de esa etapa, hanyuma de y'iyo bautismos, ntambuko y'umubatizo luego de esa etapa, nyuma y'iyo ntambuko Dios se lleva a imana su mensajero irajana intumwa yayo y entra la media hora de silencio. hagaca hatangura inusu y'isaha y'agacerere Y hay un kandi lapso de tiempo hariho akanya gato kanya kagufi se contaría desde
agaharugwa uhereye mu mwaka runaka kandi hagenda harinjira hagenda haratangura mu gihe we aba yagiye haba hamaze gutangura iyo nusu y'isaha hamwe no gushitswa mu mwuzuro ugushitswa mu mwuzuro kw'inusu y'isaha ni mwiyerekwa ry'ihema rinini Karpa Cathedral mu ntamboko yaryo mu ntamboko y'ibitangaza no twumiza aho hazoba hariko harashitswa mu mwuzuro ico gihe mu gice gisozera no kuvuga mu gice aho Imana izoba iriko irakora kandi Imana izoba iriko irashitsa umuzuko hanyuma uguhindurwa hanyuma iminsi iri hagati ya 30 na 40 hanyuma amazimana y'uko bw'umwagazo w'intama hanyuma ukugaruka ku isi nyuma y'amazimana y'uko bw'umwagazo w'intama kugaruka ku isi canke ugushigwaho kw'inganji y'ubwiza y'imyaka igihumbi kuko mwibuke niyo twagaruka tuzoba tuje gukora igikorwa ngaha ku isi kugira ngo hashigweho ino nganje y'ubwiza y'imyaka igihumbi mwumve ingene ivyo byose bino bintu byose by'ubuvugishwa mwumve ingene bigenda birasobekerana kimwe gisobekerana n'ikindi muri ino nusu y'isaha y'agacerere ariyo yababa nk'imyaka 20 ariko murabona yuko ari gihe kigufi kandi kigufi cyane kugeza ubwo mwebwe mugiye kubiraba mushizemo umwete biregereje turegereje cyane turi hafi y'ukurago mwuzuro kwacu dutegerezwa kuba dukangutse neza mu buryo bw'impemu hari ahantu yanditse ntaho mfise ngaha hagufi ariko ndashobora ko habaronderera igihe yavuga ati nimwabona ibintu byose biriko biraba muze muramika imitwe yanyu murangamize mu ijuru kuko gucungwa kwanyu kuzoba kuri hafi aho yaciye yandika ngo ibintu nk'ivyo yanditse ngo mukanguke muve ku bitanda muvyuke muve ku misego ni ibintu nk'ibyo nibyo yavuze no kuvuga ngo mukanguke muve mu bintu byose suko twoca tuvuga ngo butugiye kuryama ariko nibyo navyo nyene yaravyanditse muri izo nyigisho za Bibiliya mu nyigisho mwazazindi twamutegura inyigisho za Bibiliya zimwe twamutegurira mu bikorane mu butumwa aho yaciye yandika ivyo no kuvuga turi hafi cyane turi bugufi y'ugushitswa kwana amasezerano yose harico gituma dutegerezwa kuba turyamiye amajanja ntihagire n'akantu n'akamwe kaducika kuko mwiyumvire mu gihe c'Aburahamu igihe Elohimu yamwiyereka Melikisedeki ari kumwe na Gaburiyeli na Mikaheli bakiyereka Sara na Aburahamu canke Aburahamu na Sara iyo ntambuko yari y'ukugenzura kandi byo bihuye n'igihe ca Mwenda Brana igihe yarari muri irya ntambuko yo kugenzura ivyiyumviro vy'umutima kandi murabona yuko we ngaho yakekeranije Sara no kuvuga ngo ntiyizeye irya sezerano kandi no kuvuga ngo yabaye mutizera irya sezerano kandi Sara ashushanya ishengero mwibuke ndetse kandi aho yashushanya babandi nubwo bazoba bagenderewe nubwo yari yagenderewe n'abamarayika bakomeye cyane akagenderwa kandi na Elohimu umuremyi w'ijuru n'isi nubwo bari bamugendeye yarakekeranije buri muntu wese yashobora kuvuga ati jewe yonza kuba mwakijya gihe mba narizeye mwiyumvire wagenderewe n'abantu nk'abajya ni byiza wewe uba wakoze ibinyene uri kurakora ubu kuko uburyo Imana yishuriyemwo Aburahamu hariya bwari uburyo busanzwe
uburyo bworoshe busanzwe, kuko kugira ngo Sara akekeranye atwenge mu mutima wiwe mu buryo bwo kutizera, kwari uko atari yahawe akantu na gatoyi. Reka tuvuge ngo nta kintu c'Imana yari yabonye, kuko iyo kiza kuba ari ikintu we yabonye nk'ikintu kidasanzwe, akabona imikogote y'umuriro, ijuru rikuguruka, akabona ibintu byinshi, we mu by'ukuri yari kuvuga ati bivuye ku Mana n'iby'Imana, yari guca yizera, we yarakekeranije. None ni gute yabonye Elohimu? Ni gute yabonye bajya abamarayika bakuru? Hari mu buryo buciye bugufi, byari ibintu byoroshe. Imana ngaho yaramubwiye, ibwira Aburahamu ko yari yatwenze. Kandi mwiyumvire ingene yavuye mu kugaragara aho yarari. Rero murabe akantu kamwe, Sara yabeshe, yahenze Elohimu bwiwe, kandi kuko yaramubwiye ati watwenze, nawe aramubwira atoya, oya sinatwenze, tego watwenze. Murabe, niwe ni Elohimu Sara yari karahenda. Kandi kugendererwa na Elohimu agendera urubyaro rwa Aburahamu muri kino gihe mu gushitswa kw'isezerano Imana izoba iriko irashitsa ku ishengero ryo kuriha ukwizera ko kunyakugwa. Ibyo byose bizoba biriko birashitswa mu buryo bwisubiyemwo, mu buryo aho abo ku isi 144,000, isi y'abazimiye 144,000, inkumi z'ibicucu n'ishengero mugeni bazoba bari imbere ya Elohimu, kuko rwego wa gatatu ni uko ishengero mugeni, inkumi z'ibicucu, kuko abazimiye, ndetse n'uko 144,000, kandi bazoba bari mu gihe gisa neza n'iminsi ya Loti hamwe n'iminsi ya Nowa, kuko hazoba hageze igihe cyo kuba muri uko gusobekerana canke kubisikanya kw'ibiringo. Kandi we hamaze kuba ivyo yaciye agenda. Mu butumwa bumwe yaravuze mwendata William ko Imana ntiyari kuguma ngaho ngo igumane n'umuntu w'umubeshi. Yaciye yigira Aburahamu, aca arayiherekeza. Aho rero niho yabwira Aburahamu ati, mbega nohisha Aburahamu ico ngiye gukora. Murabona Sara aho muri ako kanya yashushanya abo mu gihe ca Laodikiya, kandi we yaciye asohora Aburahamu hanze. Aho niho rero yaciye avuga ati, mbega nohisha Aburahamu ico ngiye gukora. Aho ikiramubwira byose hamwe na Gaburiyeli na Mikaheli. Kandi reka dukomeze hano, turizigiye yuko ejo Imana izodufasha kugira ngo twagure gato ibi byose. Murabe habana havuga ngo ndi ku rupapuro rwa 31, nkemu yaramaze kumva ko nk'umuntu usuyisaha nk'inusu y'isaha nariyumviriye, ndavuga ati Mwami, mbega ubu niho ngiye kwicwa, ukaba warangije nanje igihugu cyo ngaha ku isi, nkaba njanwe mu rugo. Namba ari uko bimeze ni byiza, ibyo ni byiza. Nuko naravuze nti, namba ari uko bimeze bimbwire, ongera urungike ububasha bwawe kuri jewe, nuko ndaza kumenya yuko ntazobibwira abantu banje canke ko ntazobibwira umuntu n'umwe, kuko uri kuritegura kunzamura nta na kimwe cabaye. Nararindiye akanya gato, nuko ndavuga nti Mwami Yesu, namba atari ibyo, namba bitasobanura ikintu nategerezwa gukora, namba byasobanura ikintu nzohishurirwa hanyuma, nuko rero urungika ububasha bwawe. Acacapura inyenyeri ya Dawidi, aravuga ngo byazwe kunkura mu cumba, nisanze mu kibanza runaka ngaha mu mfuruka.
nashoboye kumva umugore wanje narashobora kumva umugore wanje ahantu runaka ariko aragerageza kugurura urugi rwari rwugaye acandika ngo urugi rwugaye. murabe hariho ibintu yanditse aho yanditse ngo yanditse ngo igihe mwendata Branham yegurira Imana ihema rishasha muri Jacksonville, Indiana, USA, ubutumwa bwa mbere yavuze bwari uguhishurirwa kw'imatanije ndwi, harimwo n'igihengeri, Imana mu buryo buciye bugufi, aca yongera kwandika ngo igihengeri, ibimatanije bitandatu, ibibazo n'inyishu, hamwe n'ikimatanije c'indwi. Ishusho n'ingero y'ivy'Imana izoba iriko irakora igihe hazokuzura inyubako y'ishengero, ingoro nshasha y'Imana. murabe ico bishushanye bimwe ndata Branham yakoze muri ako kanya igihe yegurira Imana ingoro yiwe, atangura kuvuga ubutumwa, Imana mu buryo buciye bugufi, igihengeri, ibimatanije bitandatu, ibibazo n'inyishu, hamwe n'ikimatanije c'indwi. Ivyo byose vyabaye ishusho n'ingero y'iki gihe ca nyuma, ariho igihe hazokuzura ishengero ry'umwami ari ikintu kizoca kiba, ikintu gikomeye cane kizoba kigiye kuba. Ikintu ku rupapuro rwa 31 ari ikintu kiriko kiritegurira kuba, no kuvuga ngo ikintu cari kigiye kuba nyuma y'uko ivyo byose byari bishikijwe mu ishengero ryayo, no kuvuga ngo igihe Imana izoba yujuje ishengero ry'umwami, ingoro yo mu gihugu ya Kristo, hazoba hariko haraba ikintu gikomeye cyane, ikintu c'ubwiza giteye igomwe. Ibintu byose vyerekanwe ngaho igihe Elohimu yagendera Aburahamu ari kumwe n'abamarayika biwe bakuru. Ibintu byose vyabaye mu gihe ca Mose, hanyuma no mu gihe ca Yosuwa, hanyuma no mu gihe ca Yesu ku musozi wo guhindurirwako. Ivyo bintu byose ndetse byongeye na bya bindi byose vyerekana vyavuga ico gihe, muri kino gihe ivyo byose bizoba biriko birashitswa kandi bizoba biriko birahinduka ukuri. Ano majambo yose azoba ariko arahabwa ubuzima, azoba ariko arashitsa ano majambo, ayashitsa mu ruvyaro rw'ukuri rwa Aburahamu, aho Elohimu ari kumwe n'abamarayika biwe bakuru Gaburiyeli na Mikaheli, aho azoba ari mw'ishengero ry'umwami, kandi kw'iherezo ry'ibihe, mu ntambuko yo gushitswa kw'igerekwa ry'ihema, Imana izoba iriko irahishura itanga ukwizera ko kunyakugwa, kandi aho hazoba hariko harashitswa ino ntambuko Revera William Branham yararimwo mu mwaka w'1963. Iyo ntambuko izoba iriko irashitswa muri iki gihe ca nyuma, kandi azoba ari ukuri kw'ino shusho n'ingero yabaye ngaho mu kumenwa kw'imatanijwe. Habandanya kuvuga ngo urugi rwari rwugaye, ni kuvuga yuko mwibuke ivyo niyo vyaba vy'uko urugi ruzoba rwugaye, nuko hazoba hinjiye uwatoreje wa nyuma, kandi twaramaze kubona ko ivyo vyabaye, kuko
hariko haruzura ishengero ry'umwami muri irya minsi, nuko nawe aca arategeka ko horangizwa ibintu byose bijanye n'ikiringo c'ubuntu. Kandi ndibuka igihe we yambwira ati mfasha, mfasha, ati mbega niko ushaka ko ndagufashaga mu Data William. Kandi naributse ajya amajambo y'umubabaro ya Yozefu igihe yari ari kumwe na papa wiwe, igihe yamubona ameze kujya kuntu. Kandi hanyuma we yarazi ko azogenda, nko kandi na Data Branham inshuro nyinshi nkariya mu kwa gatandatu kw'indwi kujya mwaka w'1935 yavuze ati ubu mfise imyaka 56 ndazi ko nsigaranye mike, niko yavuze. Kandi mu butumwa bwitwa ngo ku mababa y'inuma yera, howe igihe yabitahura yuko irya ndwara itari yagarutse iyo mu mushishito, aho we yaravuze ati ubu, yavuze ngo ubu nkijije, ubu niho ugira unjane. Kandi ibyo byose bishushanya ko ishengero ry'umwami rizokira kandi rizohindurwa, no kuvuga Imana izoduha n'umubiri uhoraho uhawe ubwiza, kandi izodukiza ino ndwara y'urupfu. Ubu nkijije, ubu niho unjanye mwami. Kandi mwene Data William we yarazi, yari yambwiye inshuro nyinshi ati Benji ba Eliya babazi ko bagiye kugenda, kuko mwene Data Branham yarabizi. Avuga kuri mwene Data Branham yavuze ngo Eliya yarabizi, ambwira kuri Elisa, ambwira kuri Eliya. Abo bose bari bazi igihe bazogira. Mwibuke yuko Eliya mu kugaragara kwe kwa gatanu agaragara afise imigabane ibiri, kandi we yarazi ko azogenda. Mw'ico gihe aho yambwira ngo mfasha, ndibuka ko yariko yumviriza ubutumwa ikimatanije c'indwi, kandi audio yari kiravuga aho mwene Data Branham yari karavuga. Umusiguzi niwe yumvikana avuga cane, ijwi rya mwene Data Branham ari rito cane. Igihe rero nariko ndavuga ati William, naho noba ntegerezwa gutanga ubuzima bwanje ku bwawe, naramubwiye nti ku bwawe no butanga. Nuko we rero ngaho yaciye aguma numwe, ntiyongeye kumbwira ngo mfasha, ahubwo wamengo yashaka ko novuga nkagira ikintu mvuze. Ivyo nariko ndiyumvamwo mwako kanya, ndetse no gushitsa umwitwariko canke inshingano z'ivyari kuba biriko biraba muri kino gihe ca nyuma kubw'ineza y'ishengero ry'umwami, kuko byose, ibintu byose Imana iriko irashitsa, kandi n'ibyo yagiye irashitsa mu ntambuko zose z'ishengero ry'umwami uhereye ku munsi wa Pentekote kugeza ubu, byose ni kubw'ishengero ryayo, byose ni kubw'abatoranijwe.
kubw'urukundo Imana ibakunda, kuko n'ishengero ryayo, n'ishengero mugeni ryayo. Kandi ikintu gikomeye cyane kandi gihambaye cyane ku Mana ni wewe kandi ni jewe. Wewe uri ikintu gikomeye cyane gihambaye cyane ku Mana. No kuvuga yuko ku isi ubu muri ino ntambuko turimwo, ibiremwa abantu kuri uno mumbe w'isi birafise ibiremwa abantu bikomeye cyane bihambaye cyane Imana ifise mu mugambi wayo. N'abatoranijwe bo ku iherezo ry'ibihe, ni abo nabo yaje kurondera. Ni kuvuga yuko ikintu gikomeye cyane Imana ifise ngaha ku isi ni twebwe. Kubw'ibyo rero, igihe yumva ko nomuha ibyo ari byo byose, byo mfise byose kubwiwe, ndetse kandi namubwiye ati no guha n'ubuzima bwanje, ibyo nawe bifasha amajwi. Mu mwanya runaka tuzobishiramwo, ntabwo tuzokwinjira mu gufana, mu gukabiriza tukarenza urugero, ariko hari ibintu bizoguma ari nk'icemezo, kandi ni histoire canke inkuru y'ivy'Imana izoba iriko irashitsa muri kino gihe cacu. Mwibuke yuko ikimatanije c'indwi atana kimwe cavuzweko. We yagumye acecetse, kandi icumvikana ni igice aho Mwendata Branham yari karavuga ku gice ca nyuma bongeye ku kimatanije c'indwi, aho Mwendata Branham aho avuga ngo ninashika imipfunda niyanshikako, ati uzunyemerere Mwami, ino nkota nze ndayihereza uwundi azoba ari umwizigigwa akajana ukuri. Neza muri ako kanya ibyo byariko biravugwaho. Kubw'ikintu hari ikintu catumye ivyo bintu biba mwako kanya, kandi turashobora kubona ingene Imana yamye ikora nyuma yo kuva mu mubiri kwa Mwendata w'igiciro William Soto Santiago. Turabona ingene Imana yagiye irakuza yagura buno bukozi hagati mw'ishengero, kandi nk'uko mu ntango Mwendata William byose yabirabisha kuri Mwendata Branham, kandi ntiyumvira yuko hari uwundi. Ariko igihe Imana yamwereka imbere gato yuko muri Mwendata Branham yuko atariho hari gushikirizwa ukuza kwa kabiri k'umwami, ahubwo ko we ko yari integuza, akaba yashikije iki gice ca mbere, intambuko ya mbere n'intambuko ya kabiri, ko intambuko ya gatatu canke ubwa wa gatatu ariko kugaragara ko Imana mu mwuzuro wayo wose, aho igihe yavuga mu gitabo c'imatanije ati igihe uno mpwemu yera dufise, igihe azokwambara umubiri uyu ari hagati muri twebwe ubunyene mu buryo bwa mpwemu yera, niyo yambara umubiri muri Yesu, nuko tuzomwimika nk'umwami w'abami n'uganza abaganza. Ivyo vyanditswe byose igihe Imana yabimwereka yaramubwiye ati ariko rindira, hariho uwundi. Wenye n'ubwiwe aho yaravuze ati ariko ni jewe, niko Mwendata William yavuze. Kandi we rero yarabonye yuko
hariho ukundi gushitswa ikindi gihe aho hariko harakoreshwa n'Imana hakoreshwa buno bukozi bwo gushitswa kukuza ko mwami azananye n'abamarayika biwe muri kuno kurokogwa kwihanga ry'Imana nk'uko yabikoze hariya Mose intumwa y'ikiringo yavutse mu 1940 atangura ubukozi bwiwe hariya nko mu 33 nyuma y'ukugendererwa n'abajya bamarayika bagendera mwenda Branham ikimatanije cindwe ku isi. Rero murabona ko byose byashikijwe muri kijya gice ca kujya kurokogwa bakugwa muri Egiputa aribwo ari ubwami bw'abanyamahanga nk'uko yadukuye muri kino gihe ca Laodikiya, kandi igice aho abantu bari kwinjizwa mu gihugu c'isezerano nyuma y'ivyo Mose yakoze, iyo nkuru twese turayizi. Nuko rero ico gice cari kigenewe Yosuwa, kandi nimwumve ngene Imana yakoze, kuko byose ndetse nawe nyene ubwiwe murabe mu butumwa we buri gihe yavuga yuko atawundi ahari, kandi we yarasavye Imana uwundi mwanya. Kandi mwiyumvira ingene Imana yawumuhaye. Igihe Mose nawe nyene yasavye umwami, mwiyumvire Mose ntabwo yagihawe. Kandi nubwo mwendata William atahawe, atemerewe kuba mu mubiri w'inyama ngo abe ari hari kugira ngo yambikwe umwambaro mushasha, ariko ego yarahawe kuba muri kino gihe no kugira uruhara bw'uku gusobekerana hamwe no kugusozerwa kw'ikiringo c'ubuntu hamwe n'intango z'ikiringo c'ubwami. Kandi nko mwa wa mukino wo guherezanya inkoni, aho yaramuhereje inkota ari jambo intahe, yarayihereje uw'Imana izokoresha muri kino gihe kugira ngo yinjirane n'abantu mu gihugu c'isezerano c'umubiri musha, mu gihugu c'isezerano c'umubiri uhoraho no mu gihugu c'isezerano c'inganji y'ubwiza y'imyaka 1000. Kandi murabona yuko muri kino gihe arico gihe aho hashitswa ino myaka, aho Yosuwa yababwiye ngo biyeze imbere yo kwinjira mu gihugu c'isezerano. Harabaye agahe kagufi ngaho, ariko Mose atarahari. Ariko mwimvire, mu gihe ubwo Yosuwa yari kumwe n'abantu ngaho biteguriye kwinjira mu iyo ntambuko yo kwitegura kugira ngo binjire mu gihugu c'isezerano, aho Mose siho yarari, ariko ngaha Imana yaramuhaye uwundi mwanya mwendata William kugira ngo abe ari hari. Kandi yamaze nk'imyaka 2 muri kuno gusobekerana, kandi yari ngaho ariko arakora ubwo bukozi mu buryo Imana yariko irabukoresha kugira ngo igire izi mpinduka z'ibiringo, hanyuma heze habandanye ubukozi Imana yari yarabitse yaranyegeje kugira ngo buzokwinjiza abantu mu gihugu c'isezerano c'umubiri musha.
kwanka isezerano ry'umwana w'isezerano vyakwegeye Sara kutumva no kutaba ariho yarari igihe hariko haravugwa vya bindi byose Elohimu yabwiye Aburahamu. Ico kiyago Sara ntaco yumvise. No kuvuga yuko ico gice ca Sara gishushanya babandi baguma mu gihe ca Laodikiya imbere mwibuye rikomeze furuka. Ejo tuzosoma ikintu ku bijanye n'ivyo uyu munsi ho turiko turayaga gusa, kandi kumbure ejo ntituzoshobora kuvuga nk'uko kubwo umwanya, ariko ejo Imana niyabishaka tuzoshobora kwagura gato ku bijanye n'ibi dukoresheje imirongo hamwe n'imirongo ya Mudata William ijanye n'ibi vyose, tubone aho twisanze uyu munsi, aho tugeze uyu munsi. Kandi murabe buri gihe n'umubiri w'inyama, umubiri w'inyama niwo ubera igitsitaza abantu, niwo utsitaza abantu. Hariya mu masezerano Imana yariko isezeranira Aburahamu na Sara, urabe canke mwihweze murabona ko Sara yatsitaye, no kuvuga ngo ntiyizeye ivyo Elohimu yari karavuga. Kandi namba yari Elohimu, Imana mu mubiri wayo iri ngaho, Sara gakekeranya ntiyizere, kangahe cane katwoshobora kuvuga duti nambe igiti kibisi bagikoreye ivyo. No kuvuga ngo mu gihe ca Yesu mu kuza kwiwe kwa mbere, mbega icumye co bazokigenza gute? Ariko mwiyumvira ingene we yakekeranije, we ntiyaciye avuga ati ndizeye. Mwibuke yuko hariho abizera n'abakekeranya, abatizera, ariko Sara yarahagarariye abo muri uwo mwanya, yarahagarariye abo batazokwizera. None ni kubera ko atizeye Elohimu kandi yari Imana mu mubiri, nibwo buryo Imana buri gihe yihisha ikihishura, ikihishurira ibiremwa abantu. Aho niho rero bose batsitarira, bagatsitazwa n'umubiri w'inyama. Murabe hano ku rupapuro rwa 32 habandanya kuvuga ngo ihe ndashira Siyoni. Reka turabe, twari twagarukirije havuga ngo urugi rwari rwugaye. Bibiliya yanje yari izinguruye, ndiko ndasoma ndi ku rupapuro rwa 32 mu butumwa ngo bagabo iki nico gihe sinzi, ariko ndibaza yuko hari mu gice cy'enda cyo mu Baroma umurongo wa nyuma. Ihe ndashira Siyoni, ibuye ritsitaza, urutare rugwisha, ibuye rikomeze furuka kandi ry'ubwiza, kandi uwizera uyo ntazotegwa n'isoni. Acacapura ibuye rikomeze furuka. Hejuru naho aho havuga ngo urugi rwari rwugaye, aho hantu handitse ngo urugi rwari rwugaye, aca hakura akarongo kerekeza mu gihe c'ibirikoze furuka. Hirya ku ruhande acandika ngo 8, mu bihe by'ishengero naho acandika ngo ishengero, ku ruhande naho yandika ngo 5 6 7. No kuvuga ngo ivyanyuma bitatu acacapura n'inyenyeri ya Dawidi. Murabe igihe rino rembo, igihe runo rugi rwugagwa, haba mu gihe c'indwi c'ishengero ry'abanyamahanga, aho hagera ubwo intumwa igenda, aho ntihazoba hari ihigwe ryo kwinjirira mu irembo, ariryo ntumwa. Irembo rizoba ryugaye, kandi n'ico gihe kizoba cugaye kibidini. Imana irungike ibihano. Uko niko biri no mu kiringo c'ubwami, aho hisubiramwo izi ntambuko ndwi, kandi hakaza umuntu akaduga mu y'umunani. No kuvuga ko ibintu byose Imana yariko irerekana biciye muri Revera William Branham, ndetse no mu ishengero ry'umwami, mu ngoro yo mu gihugu y'umwami, mu bihe by'ishengero uhereye ku ntumwa, byose biraheza bigashitswa mu kiringo c'ubwami. Kandi iyo ntambuko ejo tuzoyiraba mwidonido,
ingene twari ko turaca muri izi ntambuko zose turagera no mu yindwi, hanyuma n'ingene tuduga muri iyi y'umunani. Mbega wurihe uyu munsi mu kiringo c'ubwami? Mbega nihe wewe uri hehe wewe? Nuko tuzoraba ivyo vyose, kandi tuzonaraba vyongeye n'ibindi bintu byinshi, amakuru menshi arivyo tuzokwerekwa ingene ishengero ry'umwami ryagiye riraca muri zino ntambuko zose, arizo ishengero ryaciyemwo mu bihe bitandukanye by'ishengero uhereye ku ntumwa kugeza ubu. Murabe mu butumwa bwitwa ngo ishami rya mivyamwa uhereye mu mizi y'igiti, bwavuzwe indwi z'ukw'icenda muri 2010. Aravuga ngo bwavugiwe muri Bogota, Colombia. Aravuga ngo no kuvuga yuko ngaho dufise ubuvugishwa bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo, ukuza kwa Kristo nk'umwami, ukuza kwa Kristo nk'umwana wa Dawidi, ukuza kwa Kristo nk'intare yo mu muryango wa Yuda, kuko uko niko bimeze ukuza kwa kabiri kwa Kristo canke ukuza kwa Mesiya ku bwoko bw'Abaheburayo. Rero turabona yuko mu runganwe rwa Yesu Kristo yuko hazova uno mugisha wo mu gihe c'ibiriko bizifuruka. Aho niho byose bizohurira, umugambi w'Imana wose. Kandi nico gituma nk'uko Abayuda bazaniye ubutumwa bwiza biciye muri Pawulo na Petero, bakabuzanira abanyamahanga ubutumwa bw'ubuntu, abanyamahanga canke mu banyamahanga hazokugwa ubutumwa bw'ubwami, ubutumwa bw'Abayuda, ubutumwa bw'ubwami. Nuko rero ikintu gikomeye cane carasezeranijwe ko kizogaragara, kigaragarire mu ishengero ry'umwami Yesu Kristo. Kw'ishami ritegerezwa kwama ivyamwa byo muri iki gihe, kuko ayandi mashami yagize igihe cayo. Buri muntu wese ategerezwa kuzirikana akamenya ishami rihuye n'igihe ariko arabamwo, nuko akaba ari ngaho kugira ngo yame ivyamwa, kuko aho niho hantu Kristo muri mpwemu yera, aho buri gihe yamari uva mu gihuja mu kindi, kw'ishami rihuye rijanye na buri gihe. Rero haramaze guhera mu banyamahanga, haramaze guhera amashami indwi mu banyamahanga. Ubu naho rero harabaduka akanago kanaga mu mizi. Aho niho rero hazoshikirizwa ukuza k'umwami kw'ishengero kuri iryo shami nk'umwami w'abami n'uganza abaganza. Ni ngaho niho we mu kuzuza ishengero ryiwe, mu kuzuza ishengero ryiwe aryuzuza ngaho muri iryo shami. Nuko we rero azoca arangiza igikorwa ciwe ahera ha cane nk'umuherezi mukuru, azosohoka ava ahera ha cane, kuko azoba yujuje umuryango w'Imana, uruvyaro rw'Imana. Muri urwo runganwe twogwita ubw'umunani, ariko duharuye no mu gihe c'intumwa rwoba ari ubw'icenda. Nyumvira ikintu gikomeye cane ngaha mu butumwa, ukugarurwa kw'igiti mugeni, urupapuro rwa 25. Aratubwira hepfo, aratubwira ati rero ivyo ni vy'ukuri. Murabe rero ivyabaye. Muri ivyo Imana yateye igiti kugira ngo izane ingabire 9 zo mu buryo bw'impwemu, ingabire za mpwemu wiwe. Acacapura piramide n'ibihe vy'icengero, acarabidondagura 1 2 3 4 5 6 7 8, hanyuma hejuru mu bibiri kw'izufuruka yandika 9. Wa wundi mpwemu yarari muri Kristo yamanutse mu ishengero, yarafise ubugingo budashira. Rero ingabire za mpwemu zari ziri mu ishengero, kandi zari ziriko zirakura, zama ivyamwa mu mice yose. Bo ntibiyumviriye kuri bo nyene bwabo, ntibigeze babidini, bo barabandanije imbere nka bene data, bo barabandanije nka bene data. Murabe ingene we ngaho yari karaharura intambuko z'intumwa nk'iya mbere. Nk'uko Mudate William nawe atubwiye yuko
aharuye n'igihe c'intumwa nk'urunganwe, ariko ngaha haravuze ngo tariko duharuye n'igihe c'intumwa coba ari ic'icenda, kuba ari urunganwe rw'icenda, ariko reka tugwite ugw'umunani. Ino ntambako y'umunani y'igihe c'ibiruko biz'ifuruka, aho ari intambako canke igihe c'ukuragwa mu mwuzuro kw'abahungu n'abakobwa b'Imana. Ni intambuko y'ukuragwa mu mwuzuro ya buri muhungu n'umukobwa w'Imana. No kuvuga ngo intambuko ikomeye cyane kurusha izindi ntambuko zose ni ino ntambuko, kandi ubutari muri ino ntambuko ntazoshobora kuragwa mu mwuzuro. Kuri jewe byari ihigwe hamwe n'umugisha ukomeye cyane gushobora kugira kino kiyago hagati muri twebwe, tukayaga hagati yacu. No kuvuga ngo nk'uko nyene nko kwibukanya ibintu, nko kuvugana ibintu, nko guterana inkuru tukibutsanya, kandi n'ibiyago by'umugisha ukomeye cyane, kuko tuyaga turi hagati ya bene data, inshuti, nuko tukabona amasezerano yose Imana yasezeranye biciye mu bavugishwa batandukanye, ndetse n'ibishushanyo byose, ishusho n'ingero. Ubu rero turabona ibyo bintu byose byavuzwe, turabona ingene bigenda birahinduka ukuri, bikagenda biragaragazwa uko Imana igenda irabishitsa. Kandi mu ntango ni nk'umwana, reka tuvuge ngo nk'uko byagenze kuri Mwendata William, wenyine ubwiwe yarabitubwiye, kandi kumbure yarabitubwiye asa n'uriko arabitubwira ati ni nk'umwana. Mwendata William yarabivuze igihe kimwe, hanyuma tuzobirondera ahantu henshi yabivuze, yuko hariho umwana mu misozi yaramanutse, canke hariho inzu ya Nakuru, ahantu nk'aho niho yagiye, nuko umwana yari ngaho mu nzu canke hanze aho bamesurira impuzu, ibintu nk'ivyo. Nuko aca aragenda, acabona umwana aduza ukuboko, n'uwo mwana nawe nyene aduza ukuboko ngaho mu cirore, cari cirore. Umwana mu cirore uwo ngaha, no kuvuga ngo umwana yazunguza umutwe, n'umwana wo mu cirore nawe nyene akazunguza umutwe, hanyuma yaduza ukuguru, n'umwana wo mu cirore nawe nyene akaduza ukuguru. Hanyuma arabye neza aravuga ati mama, terega ni jewe. No kuvuga ni jewe, uriya ari mu cirore ni jewe. Uko niko rero buri watorejwe n'Imana yibona mu cirore c'ijambo, yabona anamasezerano, akabona yuko n'amasezerano avuga ku bahungu n'abakobwa b'Imana bazoragwa mu mwuzuro, bazohindurwa. Ubwo nyene agaca agumbira iryo jambo, akagumbira uwo muntu ari ngaho muri izo ndome, akavuga ati ariko uyu ni jewe, ati ndi umwe muri bo. Papa, no kuvuga data wo mwijuru, ni jewe uzoraga mu mwuzuro. Murabona aho rero umuntu aba ariko arishushaniriza mu ijambo, akibona mu ijambo, kandi ico gishushanyo kizohinduka ukuri vuba igihe tuzoronka uno mubiri uhoraho hawe ubwiza. Kandi iryo jambo rizoca riba rizima, rizoca rihinduka ukuri muri wowe nanje, igihe Imana izoduha uno mubiri uhoraho kandi uhawe ubwiza. Reka kino kiyago tucite iki kiyago twagize muri kano kanya, reka tucite tuti igikorwa gishasha. No kuvuga ngo igikorwa igishasha. Imana iguhezagire missionnaire Miguel Biramurazi Marine, Imana iguhezagire Rusi Mukabera Mudezi n'abakozi b'Imana bose na bene data bakoraniye hariya muri Santa Rosa Valencia Venezuela, na bene data bose bari mu bihugu bitandukanye
abariko barumva canke bazokumviriza iki kiyago c'uyu munsi, kandi ese mwogira noheri nziza n'umwaka musha w'iterambere 2023. Ese Imana yobahezagira kandi ikabarinda mwese.